Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Tipon para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukon. At isulut yu la pung masalese ding face mask anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Krista Marie Alvarez, Leonard Gregory Alvarez, Josie Alvarez, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Margot Calara, Emerenciana Samson, Honorio Manusig Jr., Argel Angelo Manusig. Crusaders of Holy Face of Jesus in honor of Our Lady of Guadalupe, Renato Sagcal, Irma Sagcal, Raymart Sagcal, Mr. and Mrs. Nilo Macabudbud and family, Elmo Lingat, Christian and Grace Ann Cortez, wedding anniversary. Para king aldo anibersaryo ning karelang kebaitan, Mang Auring Bituin, Ira Bituin, Kirsten Coro, Larry Esquilio Sr., Ana Romina Jamison, Rayden Jamison, Kaylina Jamison. Para king kayadwanan at pamanantabe ning Banal a Espiritu karing families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Maria Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Evangeline Mananquil, May Ann Aquino, Eliana N. Joaquin, Jeffrey Ian P. Vergara, DMI Daughters of Mary Immaculate and their families, Marisa Lawingco, Milagros Lawingco, Manuelito Lawingco and family. Para king kapaldanan pamikakatawan na pung espiritual nang Joy Espino and children, Krista Marie Alvarez, for good health and protection of Imang Auring Bituin and family, Ricardo Ramirez Sr. and family, Alex and Ler Paras and family, Gabby and Julie Fabella and family, June, Mel, and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Miguelio, Norma Manaloto and family, Seni Capili and family, Herminia Narciso and family, Ruben and Rosita Maño and family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Herminia Narciso and family. Para king malalaguang kapaldanan da ri Helen San Pablo, Lawrence, Ricky Brillante, Richie Pablo, Cipriana Boncocan, Imang Auring Bituin, Ricardo Ramirez Sr., Gabriel Fabella Sr., Gina Grabarski, Agnes Pangan, Lourdes Guadamor, Concepcion Fernando, Renato M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Lolita de Jesus, Busilak, Romarico Henson, Adela Conese. Ganakan tala naman deng kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon Sr., Lourdes Dizon, Virgilio Narciso, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Cecilia, Raquel, Lolita, Merlinda Gueco, Josefa, Eladio, Felicissima, Cesaria, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Daisy David, Keith Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, souls nearest the gates of heaven, Manolito Gueco, Nicolasa and Carlito Pineda, Ricardo Bermudo, Victoria Bermudo, Leocadia Bermudo, Arnel David, Adrian David, Benedicto David, Juanita Chua Cu, Leonida Salunga Laksamana, Heraldo Salunga David, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Carmen Dizon de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto de la Cruz and Bienvenido, Hermogenes Chopaco, Amelia Chopaco, Justin Lawrence Chopaco, Roberto de la Cruz, Leonardo Dimaun, Lealita Dimaun, Lucia Duya, Felicitas Sionco, Efren Duya, Roel Dato, Natividad Dato, Romulo Dato, Primo Legaspi, Isabel Legaspi, Africa Banyaga, Eduardo Malyari, Dolores Miranda, Rodolfo Ilustre, Rogelio Dizon, Milagros Dizon, Redentor Ponsalan, Jenny Ann Medina, Carl Jamiel Medina, Joshua Campos, Rufina Campos, Jose Campos, Helenita Mendiola, Pedro Mendiola, Consolacion Mendiola, Pantaleon Gomez, Julieta Gomez, Susana Soriano, Filomena Sarmiento, Carlos Sarmiento, Maria Sarmiento, Rufina Talavera, Nelia Peco, Chio Raman, Rodolfo Iding Manaloto Sr., Carmelo Lazatin, Jeffrey Giao, Pedro Vinuya, Nora Vinuya, Leonora Andres. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan keng pakalulu ning Ginu. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios na sana pupusan na na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu, pepatahimik mu ing kangi a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran. Dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni, at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukang daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru iting virus metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, ban makapagbalik keka. Mananu sang pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu at mitaid king panalangin. Manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas mi ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Iti sinta keni palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Iti sinta keni palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, katlung Domingo ning Adbyento, meyaus ya pung Gaudete Sunday. Gaudete, buri nang sabian, rejoice. Tumula kayu, uling malapit na ing kekatamung panenayan, ing Paskung pangabait na ning kekatamung Ginu. Tune ta pin magsaya at tumula. At bang kanita pu maging tutu ing kekatamung tula at saya, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king mapamakalulung Dios. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mealiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing kekang pangaku, at kapilan man malapit king kekang Santa Iglesia, ing yatu magsaya ya kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapagligtas, at mauyang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu ring pusu mi at ipawi ing lungkut a mamantala king kapanayan mi tula, a ipagkalub na ning keyang presensya. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Kulisak ka king tula, o anak nang babai ning Sion. Israel, kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mu't kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu, inalilanan na ing atul a misaldak keka, tinabi na no ring kasalang mu. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal yu. Ala nang dewakan a sukat mung pitakutan. Potang miras na ing aldo ita, miras ing anti kanining amanu king Jerusalem. Sion, e ka tatakut, ding takde mu, e mu no babalag, e mu no paburen mangalambut. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya ya't tumula keka, king keyang lugud, ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak mitmung tula king uli mu. Antimo neng aldo piesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kulisak ka king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala nang pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan yang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. King aldo iti kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu. Maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na. Ipamalita yu bang mipararangalan ya lagyu na. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ya ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a depat na. Pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung king Sion, kulisak at dalit, uling marangal ya. Ing banal ning Dios ning Israel at manuknangan ya busal ding kekayung memalen. Kulisak ko king tula at saya, uling busal yu atyu ing marangal at banal nang Dios ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng taga Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibie-bie yung makayagum king Ginu. At iyulit kung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla. Malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan, at king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king abut nang isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing pamanatili king pamagayum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling tiburan na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan? Ngarang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing makiadwang kapiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ing ninuman ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding sabla. Linapit la kaya ring mapilan a talapanyingil buis ban pabinyag at kitnan de, Maestro, nanu ing daptan mi? Pekibat na karela, E ko sisingil sobra king sukat yung isingil. Kitnan de naman ding mapilan a sundalus, ngara, Ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan? Pekibat na karela, E kayu kakuang kualta kaninuman, king kapamilatan ning puwersa o king uli na ning pamamatakut. Managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu. Ing kapanayan ding tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristo. Inya nganang Juan karela, Aku, bibinyagan da kayu king danum, dapot ing metung a maygit upaya kesa kanaku, datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalag mu karing tali nang sandalyas. Binyagan na kayu king Espiritu Santo ampon king api. Daralan ne ing keyang sabungke, ban nang daran at ikawani ing trigo king sepu at tipunan na ing trigo king bangan, at dulukan na ing sepu king aping e matatda kapilanman. King mialiwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau kabang panaral na karela ing mayap a balita. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Antimurin pu karing kapatad tamu atyu king karelang pibale-bale, makiagum mag-participate kaniti pung Santa Misa. Good morning pu kekayu ngan. Dakal pu salamat kekayu, agyang marimla, dinatang ko keti. Dati pu, potang lungbu ku keng pisamban, ditak la pang tau. Kalub ku nandin dakal nong tau. Nya dakal pu salamat kekayu ne. Dinan tamung panaun ing espiritual a bage. Aliwa mu pu ing material at keraklan material ing pagsadyan da ring tau. Nya ngeni pu, misindian ne ing katlung kandila, Kule Rosas. Ikit yu pu at meyaus ya pung Gaudete Sunday. Gaudete, buri nang sabian, rejoice, tumula, sagakgak king tula, masaya. Bakit pu? Uling malapit na ing Paskung pangabait na ning Ginu. Potang atin tang panenayan at malapit na ing datang, masaya tamu. Ikit yu pu retang menyendinan den, mabuktut la. Mekad malapit nong manganak. Makanyan mu nan pu, nya potang malapit neng manganak, agyang magkakasakit ya rugu ing ima, masaya la, potang malapit neng mibait ing anak. Nya mabuktut la pu retang menyindi king kandila. Sumagid na ning kasakitan, atin nang tula, uling balu da, malapit neng mibait ing karelang anak a karelang panenayan. Masaya, Gaudete Sunday, rejoice, tumula, magsaya, uling malapit na ing kekatamung pagselebran ing Paskung pangabait na ning Ginu tamu. At e taya pu kakalingwan, magsadya tamu muna naman king kadua nang panyatang ning Ginu. Masaya, ing bie tamu pu ating saya, ating tula, dapot atin muna naman lungkut. We grieve, we lament, we rejoice. Kapilan tamu pu maging matula ampong masaya? E mu pu neng ating pera. E mu neng sagana ing bie. Atin pa pung aliwang sangkan bakit we have to rejoice. E pu, tumula ka't magsaya. E mu ing sangkan ing pera. At kapilan ka malungkut, e mu pu sana neng ala kang pera. Balu ku magkakasakit tamu ngan. Malungkut tamu neng misan. At nanu pu ing ikakalungkut yu? Nanu ing ikakasaya yu, ikakatula yu king bie? Keng first reading, nung pekapakiramdaman ye pu, puru yang tula ampong saya. Kulisak ka ngana pa pu, kulisak ka king tula. E ka matula. Nune kulisak ka ngana, magsaya ka at tumula king pusu mung kabilugan. Ing Ginu inalalanan na ing atul a misaldak keka, tinabi na no ring kasalang. So, e mu pu pibandian, e mu kualta, e mu pera, ing ikakasaya tamu't ikakatula, ngana keni, tinabi na no ring kasalang mu. Neng misan atin tang kasalang, at ing Dios papagbayuan na la. Opu, e milalako ini, pero istung migbayu la ring kasalang at ika migbayu ka, masaya ka, malungkut potang atin kang kasalang. Malungkut pu ita, makalungkut. Nanu pa ing kakatula ra? O ini pu, ngana, potang miras na Sion, e ka tatakut, ding takde mu e mu no babalag. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas, potang ing Dios atyu. O ini pu ing tune saya, tula, potang ing Dios atyu. E mu potang atin kang pera, e mu potang sagana ing bie, nune potang atyu ing Dios keka. Daratang ya bang kanita iligtas na katamu, at keng dalit a pakibat, nanu pu ing sinabi na ning dalit a pakibat? Ngana, kulisak ko king tula at saya. Kulisak, e na mu pu sinabing maging matula at masaya, nune kulisak ka. Uling malapit ne ing pagselebran tamu, uling ing Dios daratang ya ing kekatamung talapagligtas. Ing second reading, nanu pung sinabi na? Tumula ko sanang parati king pamibie-bie yung makayagum king Dios. Tumula ko sanang parati, ngana, king pamibie-bie yung makayagum king Dios. Potang kayagum me ing Dios, kayabe me ing Dios, o ita pu ing tula, tune, tula ampong saya. Kayagum me, kayabe me ing Dios. Ne pu? Oneng potang kayabe me, masaya kang masaya, matula kang masaya, matula, makananu kang maging malungkut? Potang mako ya ing Dios, potang mekagawa tamung kasalanan, lulungkut ta pa pu potang makagawa tang kasalanan? O masaya tamu potang makagawa tang kasalanan? Potang makagawa kang kasalanan, ing Dios mako ya. Mikawani tamu king Dios. O ita ing kalungkutan. Aliwa itang ala kang pera. Uling ing Dios pu, ya ing Dios tamu, ya ing kekatamung talapagligtas. Makananu na kang iligtas nung atin kang kasalanan? Nung ika makababad ka king pamikasala, makananu yang manatili keka? Ustung mikasala ka, you cut your relationship with God. You say no to Him. Makananu kang maging masaya? Ing Dios, ya pu ing panibatan na ning kekatamung tula at saya. Aliwa ing kasalanan. Inya pin, inyang milabas a Domingo, nanu ya pu ing ebanghelyo? Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan. Sisian yu la, nung sakali pu makababad tamu keng pamikasala, ing Dios makasadya na katamung tanggapan. Basta't sumisi ka't painggulut, e ka mu sisisi. Kaybat mung sinisi, painggulutan mu ing kekang kasalanan. Malagwa mu pung sumisi. Kaybat mung sinisi, ipakilala mu, ipakit mu na sisisi ka, potang gulutan mu na ing pamikasala. Bakit sumisi at painggulut? Uling e malyaring miyabe ing Dios at ing kasalanan. E pu malyaring miyabe ing Dios at ing kasalanan. Inyang milabas a Domingo, sinopan na katamung San Juan Bautista, sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan. Potang mekasisi ing tau at ginulut ya king pamikasala, kanita ya pa mu magbalik ing Dios king bie tamu. At potang atyu king bie tamu, o ita pu ing tune, tula at saya, potang atyu ing Dios. Amen? Matudtud na ku ata. Ano po? At potang sinisi ka at pepainggulut karing kasalanan, atin kang akit a tanda. Potang sinisi ka at pepainggulut karing kasalanan, atyu na ing Dios. Balu yu pu, potang atyu na ing Dios, bayuan na ka. At nanu ya pu, nanu la reng tanda ning pamagbayu? O ini pu, sinisi, pepainggulut, atyu na ing Dios keka. Kaybat na nita atin kang akit a tanda. Ninu ing migbayu? Ninu na ing migbalik a lub king Dios? King ebanghelyung binasa ku, atlu la pung klasing tau deng linapit kang San Juan Bautista, nanu ing daptan mi? O ini pu, balu mu balu ing tau, nung migbayu ya, gilutan na ne ing pamikasala. Ngara pu reng tau, sorry, reng linapit kang Jesus at kang San Juan Bautista, ding kekaldan, the crowds, ding dakal a tau, ding talapanyingil buis, ampo pa reng sundalus. Lawen yu pu nung nanung sinabi na tungkul ngan keng mayap a dapat. Nanung sinabi na karening dakal a tau, linapit la kaya, nanu ing daptan mi? Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan, ngara rening dakal a tau kang Juan. Nanu ing pekibat nang San Juan? Ninuman ing makiaduang kapiblas a imalan, sukat ning idake ing metung ketang ala. At ing ninuman ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Pota pung atyu i Jesus keka, milako ing selfishness. Atyu i Jesus keka, ipakit mu, e malyaring if you love, you will care and share. Nung atin kang adua kapiblas a imalan, ipamie me ing metung. Nung atin kang sapat a pamangan, dakayanan mo ring aliwa. You can give without love, but when you love, you have to give. Amen? Potang ika migbayu ka, milako ne ing selfishness, ing kaimutan. You begin to care, you begin to share. Ne pu? E malyaring e ka mag-share. Neng misan dugu, ala mu na naman material a bage, then share your talents, share your time. E malyaring e ka mag-share. Milako ing kaimutan, ing pane mung isipan aliwa na ika, nune ing kapakanan da ding aliwang tau. O yan pu ing migbayu. Ing isipan na aliwa ing sarili na. E na isipan ing sarili nang kapakanan, pane nong isipan ding aliwang tau. Kapakanan da ring aliwang tau. O yan pu ing migbayu. E? Atin ku pung, atin mengutang kanita kanaku, Father, ngana, mig-born again ya ing kapatad ku, ngana, nanu pung gawan ku? O, nang gawan ta? Mig-born again ya. Meging mayap ya, ngaku. Opu, ngana, ne kayapan ngeni, ngana. O, nang gawan mu? Sinabi ku pu kaya, paburen me. Nung mig-born again ya, meging mayap yang born again, paburen me, kenya meging mayap kesa ketang Katoliko yang marok, ne pu? Tutu pin Katoliko ya, pero e ne man magbayu. Paburen mu neng mag-born again nung migbayu ya. Kesa ketang Katoliko yang e magbayu. Paburen mu ne. Pero ngaku pu kaya, buri meng magbalik? Opu. Then, practice your faith. Maging mayap kang Katoliko. Ipasyag mu ing kekang pangakatoliko king kapamilatan na ning pamaging mayap mu. E ka malyaring makipagdebate, uling biasa la keng Biblia. Nang gawan mu? Kailangan ika magbayu ka. Pakit mu kaya king ing Dios atyu keka. Ne pu? Bang kanita apapagbalikan mu la na itamung Katoliko, kening kekang pangakatoliko, malyari kang magbayu. Ing pamagbayu, e na kailangan ing lumipat kang aliwang relihiyun. Keni, malyari kang magbayu. Amen? O ba't lumipat ka pang aliwang relihiyun? Agyang keni malyari kang magbayu, nya buri meng akwa, buri meng magbalik, mag-change ka, magbayu ka. E me kabulad, pota ya mismu Katoliko yang e migbayu. Ulitan ku pu, e ta na kailangan lumipat aliwang relihiyun para magbayu. Keni, malyari kang magbayu nung bisa ka. So, reni pu, rening minunang linapit kang Jesus, kang San Juan Bautista, ding dakal a tau, mamie ka, mag-share ka. Kadwa pung linapit, dening talapanyingil buis, tax collectors. Deni pung tax collectors a reni, makipag-obra la kareng Romano, uling mesakup ya, mesakup la kareng Romano. Oneng mangolekta lang buis, mekipag-obra la ngeni. Nanu pung, o ikami, nanu ing gawan mi, ngara kang San Juan? Nanung pekibat nang San Juan? Ngana pu, e ko sisingil sobra king sukat yung singilan. E ko sisingil sobra. O reni pu ring talapanyingil buis, mangurakut la, mangikil la, meging makasalanan la king kapamilatan na ning karelang obra. Ing buri nang sabian San Juan, magbayu na kayu. E yu kakawanan ing e kekayu, maging tapat kayu king kekayung obra. Dakal la pu kasi, e la tapat king kekarelang obra. O ini pa pu ing metung a kuwentu. Nyang misan atiu ku ketang metung a mall. E ku na sabian nung nanu ini. Akilala ke ing manager. Balu yu pu ing sinabi na, "Father," ngana, "keraklan kareng mag-obra mi, e la Katoliko," ngana. Ba, o, Katoliko kayu, kaybat na nita ring mag-obra yu, e la Katoliko? Opu, ngana. Bakit? Kasi rening e Katoliko, honest la. Tapat la. E la mamirait. Anyang damdaman ku pu ita, melungkut ku. Katolikong e mu apaniwalan. Dishonest la. E pu? Ala lang commitment, ala lang dedication king pamag-obra. Melungkut ku pu nyang dimdam ku ita. Deng kanung Katoliko, dishonest la. Pakit tamu ing kasalpantayanan tamu, nung migbayu tamu, maging tapat ka king kekang obra. At deni pung katlu, dening sundalus, linapit la mu na naman kang San Juan, "O ikami, nanung gawan mi?" Ngara pu, nganang San Juan, "E kayu kakuang kualta kaninuman, king kapamilatan ning puwersa o king uli na ning pamamatakut." Mamatakut la dening sundalus. Managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu. Atin pu kasing sundalus, mamatakut la. Ne? Kukuanan da itang e karela. Extortion, mamatakut, uling mayupaya la. E la maging tapat king karelang obra. Now, o ini pu ing challenge, ing adwa na mu ning Ginu king ebanghelyo, we have to do what we ought to do and do not do what you should not do. Maging tapat. Nanu man pu ing kekayung kabilian king bie, metung kang talasawa, maging tapat ka king kekang asawa. Metung kang pengari, lingunan mu ring anak mu, luguran meng pamilya mu. Metung kang talapag-obra, maging faithful ka king kekang obra, committed. E mu lolokwan ing kekang obra. Bakit pu? Uling you serve God by your work. Susuyuan taya ing Dios king kapamilatan na ning kekatamung obra. Nung susuyuan taya ing Dios king kapamilatan ning obra tamu, pakit ye ing Dios king obra yu. Akakit de nga pung Ginu king obra tamu. O reng aliwa, potang atyu ing boss, obra lang obra. Potang ala na ing boss, kuanan na ne ing salamin, sala-salamin ya, makapakanyan yang makapakanyan. Atyu ing boss, ala ing boss, mag-obra ka. Uling atin tamung boss a maragul, atyu king banua a manakit kekatamu. Amen? O ini pu, nyang milabas a Domingo, sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, ngeni ipakit tamu na isisisi tana, ginulut tana karing kasalanan tamu, king kapamilatan na ning kekatamung faithfulness and fidelity to what we do. Gawan yu ngan king pamayuyu king Apung Ginu at karing kaparang tau. E mamirait, nung politician ka, e ka mangurakut. Sinabi ku na pu kekayu ini, istung menaku ing tau, agyang pang sisisi ya, anggang e na ibalik ing penaku, e ya mipatawaran. Anggang e na pu ibalik ing penaku, e mipatawaran. Nya, now is the time to change, to be transformed into the image and likeness of God. Jesus will come. E tamu balu nung kapilan ya datang, pero magbalik ya. Pota, we will be caught unaware. Mabigla tamu, mas masanting na itang makasadya tamu. So, i Juan Bautista, kaybat no pung akasabi rening tau, penaral ne i Jesus. E ku mang karapat-dapat kalag karing sandalyas na, ngana. I Juan Bautista migpakumbaba ya. Potang migbayu ka, balu me pung balu ing migbayu, magpakumbaba ya. Aminan ne ing keyang kasalanan, ing keyang kakulangan. Kalupa nang Juan Bautista, penaral ne i Jesus at pepakit na king atyu kaya i Jesus king kapamilatan na ning keyang dapat. Keng tutuking Domingo, akit tamu pu, kapat a Domingo ning Adbiento, akit me potang tinggap me i Jesus, e malyaring e me idake karing aliwa. Potang tinggap me i Jesus, idake me, pakilala me, i-share me karing aliwang tau. At ini pu ing kekatamung pigunaman. Amen. Ipasiag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nung tutu mung dimut ing tula, busal tamu, mekad uling e sapat ing kekatang pangakristianu. Manalangin tamu king Dios ning tula, batang parating mibie-bie king keyang kapayapan at tula. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ika ing sabla ming tula. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king Santa Iglesia, bang parati neng ipahayag ing Ebanghelyo, anti ing masaya nang balita ning maragul a tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king marimlang nang yatu ning pamangasiwa at pamangawa, bang pasibayu nong dinan pansin ding tau at abalik ing diwa ning tula at saya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para kareng kalulu at daralan kasakitan, bang apagkalub ta karela, e mu ing karelang kailangan, nune ayatad ta karela ing pali ning kekatang lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para kareng anggang Kristiano, bang mabiasa tamung manatiling payapa, busal ding kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. At para kekata ngan, bang mikadiwa tamu king pamagsisti a makagawang pikalyan karing kekatang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pigdala mu keng katimawan kapamilatan nang Jesus a Anak mu, mibie-bie ke sana karing gamat mu anting metung a malayang balayan, at anting tauan ning maragul a tula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud at sakripisyu king keyang dangalan at tune ming Eukaristia at kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, Tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya, kanita maging kekami ya sa ing kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mepnong kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming magkanta. Hosanna, Hosanna, king katas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari, lalung-lalu na ding kekaming pari keti, Father Meg, Father Mark, at Father Marvin, at ding mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya pu ing panalangin a tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Peace. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan, tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang. Ing pari o MDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad o yatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting banal a Eukaristia ing kekang dibinung kasaupan. Ikabus na kami karing kekeng kasalanan, at isadya para king aldo nang kebaitan ning kekaming Talapagligtas a Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Panalangin para king alalan. Manalangin tamu ban daratang, king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kailan malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampong kapanyiran a pamagmananu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milalako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ding kaladua mi, ampong talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu saguli para karing announcement, simbang gabi schedule pu. Bilang pamagsadya keng daratang a simbang bengi, orini pu ring kekatamung schedule keng pisamban maragul, December 15, itang bengi pu, December 15 anggang 23, ing misa tamu keti 7:30, English ya pu ing misa. So, ita pung bengi, magumpisa ing simbang bengi, December 15 anggang 23, 7:30 PM in English, ing misa pu English. Kaybat, itang December 16 anggang 24, 4:30 AM in Kapampangan. Dati ne pung schedule ini ne, ing simbang bengi neng abak, alas 4:30 ning abak a maranun, Kapampangan ya pu ing misa. Para kareng barrio chapels, ing misa pu kareng barrio chapels, December 15 anggang 23, 6 PM, Santo Rosario, Santo Cristo, Santo Rosario at San Jose. Oreni pu, 6 PM. Itang 7:15 PM, San Roque at San Pablo. December 16 angga pung 24, 5 PM kareng barangay, o, 5 AM kareng barangay San Vicente at San Nicolas. 5 AM ya pu ing misa. At ing regular masses keng pisamban maragul, December 15 angga pung 24, atin ta pa mu rin 6:30 AM. Ya pu, itang misa tamu aldo-aldo. At itang Domingo, istu pung tinudyang Domingo, atin misang 6:30, 9 AM, o 6:30 AM, 9 AM, ampo pa pung 4 PM. O ita pu ing misa tamu neng aldo Domingo. Barya-Barya 2021, nung apansinan yu pu, atin tamung drums a mangaragul. E la pu lulanan holy water deta ne, masyadu lang maragul. Lulanan la pu karetang bisang mamie barya-barya. Ibaldug yu pu karin, ini pu metung yang fundraising campaign for the restoration of Pisamban Maragul and conservation. Susundu ta pa mu rin pu ining kekatamung restoration project. Megawa ne pu keng lual, ne, both sides keta pu, ampo pa ring aduang bell tower, meri no pu, kaybat munta ta na pu kening libutan, kening arch ceiling. Manatili ya pu ing arch ceiling tamu at ne kasi kasanting. Aliwa ya pung dili ini, papanatilian taya pu, pero papatibayan taya. Gawan taya pa mu rin masanting, e mu masanting nune matibe. Oneng sung matibe ya, dakal tamu pu kailangan a pondo. Nya papasaup kami pu kekayu. Detang barya, aliwa mu pu reng makwalta ila ring sasaup. Agyang ding kalulu, nya pin pu binili mi la ren. E da asabi ring makwalta king ila mung sinaup. Itamu ngan pu kailangan sumaup tamu, kekayu ya ini e. Bista man bale ne ning Dios, ikayu pu ing papagawa. Nya potang mayari ya, asabi yu, atin kung contribution ken, sinaup ku ken, balang metung kekatamu, kailangan pu sumaup. Kekayu ya ini, ikayung taga Angeles, ne pu, agyang pang bale ne ning Dios, kekayu ya pu ikayung pagawa. So, yan pu, ne, nya potang lumwal kayu nung atin ko pung barya-barya, ibaldug yu la karening drum a mangaragul. Sana kumapmu la rin. O, nya pin pu pekaragul mi la, nung sinapak ye de abuat. Nung malati ya mu, saguli abuat de. So, yan pu, barya-barya, kaybat fundraising sale at the patio. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat king kekayung pamanyimba. Talakad tamu pu para king final blessing. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding form king kauna makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu.